tak grubo atencji. Już na serwerze mamy Mamiko, Gimsona i DJ Remo. Czekamy jeszcze na ekipę terrorystów, która już za moment się podłączy i za moment... Tackim są sensie, czyli wszystko gra. Wpierdalam się do streamu jak na bombsite, a tak. Weź sprawdźnie, bo poza betonowką czy piachne daście. Haha, to jest hardkorowa muza, bo my której nie rozbroisz, choćbyś już użył defuza. Gimson, Mamiko, tak jest kurwa, znasz nas, to co robimy jest grup Staxa. Ty jesteś raperem, ty pierwszy, ja do ciebie jest drogotko, bo padasz więcej niż 20 grot, to grozi to wywrotko, to jest dobra bita. Przy pomocy karabita, w twoich hikach, ta muzyka, którą robię, za groźny świt, zabijać tej power, to jak Hyperbeast. Mam już dość tych pis, nie bądź taka beksa, zarabiasz, to zarobisz tutaj w web Cyrexa. Troszkę za wcześnie. Oj teraz wiem. Mam pół sekund strzał, kolejny teropad. Wychtło jak deser strike, bijam na bombsite, a mam pół sekund strzał. Kolejny teropad, wychtło jak deser strike, bijam na bombsite, a myślisz, że obronić się to raczej marna szansa, bo kiedy to wchodzę ja, to jestem jak szarańca, zapraszam do tańca. To jest takie proste, że nie jestem kowalem, to sprzedam ci kosę. Barbarosę prześcignąłem tyle temu lat, to jeszcze nie wiecie, będę jak trójka. Teraz kumaj brat, niespodzianka spora, gdy wychylisz, to zarobisz panie dragora. To zapora podabora, ta zapora pada, bo to pora na Gimsona, co pokona tych ekipów teraz ta. Się nam tak mocno, czego tu nie ma. Coś tam ziom, czerwień cię zalewa, bolewa, robicie mi plecy, wybiegam z nich. To mnie teraz podnieca, nawet na touchpadzie mogę wyjebać ace'a. Pół ułamku sekund strzał, kolejny taropad, jak ten strike, pija na upside'a. Pół ułamku sekund strzał, kolejny taropad, jak ten strike, pija na upside'a. To co słyszałeś tu, to jest tylko demo. Gibson ma mikro, a na bicie DJ Remo. Robimy tu na zajawce, rzeczy tak wielkie jak sam Paszabajter, sprawdź mnie. Bo kiedy ja wchodzę, to lepiej nie stawać tu na mojej drodze i nie mogę tak dłużej, zrobię tę ilość, strzelam zakacza, kolejny zginął! W ułamku sekund szał, kolejny teropad, wychtło, jak deser strike, pija na popsajta. W ułamku sekund strzał, kolejny teropad, wychtło, jak deser strike, pija na popsajta. W ułamku sekund strzał, kolejny teropad, wychtło, jak deser strike, pija na popsajta. W ułamku sekund strzał, kolejny teropad, wychtło, jak deser strike, pijam na bombsite'a. No, Hubercie?